Cada un lider di fraccion den parlamento tin nan palabranan di pabien y sosten pa e presidente di parlamento nobo, pero na mes momento nan a duna di conoce kico nan lo kier mira den siguiente 4 aña. Nos ta masha contento cu e eleccion di señora Marisol Lopez Tromp como presidente di parlamento. Ta un persona cu un ya caba un historia di politica na Aruba, un persona hopi hopi admira, un trayectoria como miembro di parlamento, como minister, miembro di parlamento trobe, y awor cu nos ta contento, un persona, un hende muhe fuerte, cu carera, un señora profesional ariba stoel di presidente. Mi ta kere cu nos tur como miembro di parlamento, no solamente nos di fraccion di AVP, pero nos tur ta contento cu un persona asina, stabil, cu experiencia asina, ariba stoel. Nos ta desea hopi hopi forsa den 4 aña cu ta bini. Nos ta contento tambe cu señor Chris Dammers a sosten pa keda como vicepresidente. Chris Dammers ta un persona cu un asina un habilidad organisatorio cu si bo kier un consehero ariba organisacion, con pa organisa, con pa lanta, con pa ta up to date, con pa ta activo, Chris Dammers ta miho no tin. Nos ta contento cu el a acepta y nos ta contento cu e duo aki, e combinacion aki, lo guia nos parlamento den venidero 4 aña. Den nomber di fraccion di MEP, mi kier felicita señora Lopez Tromp y señor Dammers cu e nombracion aki nan. Y pa nos fraccion, nos ta deseando tur clase exito. Nos ta spera tambe cu nan lo sa di trece e cambio necesario den parlamento pa nos por funciona di un manera mas democratico posibel. Por ehempel, un di e cos cu nos ta desea bastante, di manera cu nos tin oportunidad, nos lo trece dilanti tambe den reunion, ta cu ora nos tin cu trata un ley, cu nos tin un presidente di parlamento biaha aki si cu tin corashi, cu ta bisa gobierno, "Bo cu nos trata ley, pero bo ta contesta pregunta prome." Of un presidente di parlamento cu ta na defensa di parlamento, bisa gobierno, "Bo parlamentarionan a haci miles di pregunta, no ta no contesta." Of ora manera nos pidi jaarrekening di Elmar, di WEB, di Setar, di hospital, nos no nan. Anto conoci un presidente di parlamento cu ta bisa, "Bo kico, nos trata ley, pero prome bo ta duna informacion na miembro di parlamento." Esey ta loke nos ta spera nos haya den presidente di parlamento nobo. Bom, maar tur cos, mi kier desea nan dus hopi forsa, mi sa cu e trabou di presidente di parlamento y vicepresidente no ta uno facil, e funcion di presidencia ta algo dus di hopi pasenshi y bo mester ta por ta mas imparcial cuanto posibel y tene na cuenta tur e fraccion den parlamento. Esey pa cuminsa. E di dos ta cu nos a purba di restaura e tradicion cu ta existi un tempo den parlamento cu e vicepresidencia en todo caso ta di oposicion. Lamentablemente esey no a logra. No obstante, loke si mi kier duna na consideracion e presidencia nobo ta cu 3 aña pasa caba nos fraccion a presenta un reglamento van orde nobo, un reglamento di orde nobo pa evita cierto ja, cos cu no ta bon, of cos cu ta bayendo menos bon den parlamento pa nan por wordo evita, den sentido di reunion caminda cu cos ta bay fesla y ta baha for di nivel, mas tanto cu posibel evita esaki. Y lamentablemente esey no a wordo una prioridad di presidencia dus saliente y awor cu ami ta kere un bon momento pa e presidencia dus nobo, cu e constelacion nobo, duna prioridad na esaki y pa nos por evita cierto cos sobre Nos di ATV tambe ta desea presidente di parlamento tur clase di exito pa e siguiente 4 aña.